Nang bai malai mani imang haisima tongshuo. Nang bai kok samani imang haisima tongshuo. Jora kolok ma na singanya paimani. Nang bai bufuru tanjang no honai. Jora kolok ma kaito no suri paimani. Nang bai ano ta sekak dihinai. Pia jora kolok lai no paikya tanjang manliya. Jora kolok ma lai no tangka. Nang bai kangna kalaikya. Sabani shirai mong nangka nang bai kangnani nangka tini nang bai kok samani imang haising siwo nang bai malai mani srapsa haising siwo nang bai noklai mani noka philak ma haising siwo nini mo khangno simi je moito tongrok siwo nini mani mong te nini mo kolno simi se moito marak siwo imang ni borok haise ma tong siwo no thui tongai imang nukmani sisai phaima haisi ma tongshu